Yapalım bir eksperiment. Alêrız kiyatçıı, atêrız su içinä. Söleerlär, ani o kiyat yıllan var nicä su içindä dursun, da ona hiçbir şey olmayacek. Benim elimdä küçücük kiyatçık, o Bibliya. Bu küçücük Bibliyalar yapılıydı o vakıtlar, ani yakışsın onu hızlı saklamaa. Yakışsın onu kapana insannara yollamaa. Ya da askerlär okusun da okuyup da hızlıca saklasın, görünmesin, ani onnar onu okuyêr. Bu pek meraklı bir Bibliyacık. Bakınız, ne yazılı. Bu Evangeliya Markadan, Eni Baalantının bir Evangeliyası. 16. başta, 15., 16. sırada okuyacam sizä, ne yazılı. Иисус söledi onnara: «И сказал им: идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари, творению. Кто будет веровать и креститься, спасён будет, а кто не будет веровать, осуждён будет». İisus söleer kendi üürenicilerinä, kalkarak göklerä. Söleer: «Gidin da üüredin bütün dünnenin halklarını, ne bän sizä üürettim. Da kim inanacek, kurtulmuş olacek. Kim inanmayacek, kurtulmuş olmayacek». Te bölä bir küçücük Bibliyacık avucuma sıyêr, ilin saklamaa. Hem dä pek meraklı, ani bu küçücük kiyatçıı var nicä su içinä atmaa, da ona bir şey olmayacek. Boyası bozulmayacek, sayfalar daalmayacek. O yapılı maasuz bu iş için. Yapalım bir eksperiment. Alêrız kiyatçıı, atêrız su içinä. Söleerlär, ani o kiyat yıllan var nicä su içindä dursun, da ona hiçbir şey olmayacek. Da şindi çıkarêrız su içindän. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sayfalarlan hiçbir şey olmadı. Bakınız, var nicä hep ölä okumaa. Yok olmadı. Bakın, süzülmedi hiçbir şeycik. Sayfalar da kopmêêr. Zerä bu bir özel plastik. Diil kiyat, ama plastik. Paalı dostlar, ne o kadar adan önemli, hem derin, hem saklı var yazılı bu kiyatta, Bibliyada? Her bir insanda varsa evdä Bibliya hem okuyarsa onu, onu kapana ataceklar, onu var nicä öldürsünnär. Neçin? Zerä Bibliyada yazılı, ani var Allah, angısı var halis çorbacı hepsi dünneyä hem hepsi insannara. Da kim inanêr Hristosa, o halis serbest olêr. Onda olêr umut, olêr sevgi. Onun padişahı halis Allah. O sayêr hem sesleer bu erdeki kuvetleri dä. Ama o biler, ani onun canı olacek göklerdä, o ölärsä. O gösterer sevgi insannara dolayansında. Da o devletlär, kim isteer, ani sade onnar olsun çorbacı insanın fikirindä hem üreendä, onnar beenmeerlär hem istämeerlär, ani Bibliya hem Hristos bilinmiş olsun insan içindä. Ne var o kadar adan paalı bu kiyatta, Bibliyada, ani insannar, inanarak bu yazılara, ölärdilär hem yaşamasını verärdilär? Bu inan taa paalı, ne kadar yaşamak. Hem çok biz koruyêrız yaşamayı, ama var bir şey taa da paalı yaşamaktan hem komforttan. O canımız. Apostollar hem hristiannar bütün istoriyada hem bütün dünnedä halis hristiannar ölärdilär hem ölerlär da zeet çekerlär inan için Allaha. Zerä onnar annêêrlar, ani can hem göklär, hem diveç yaşamak rayda taa paalı, ne kadar bu erdeki yaşamak, ne kadar günahlar. Zerä hepsini, ne biz göreriz bu erdä, o bir kısa vakıda bizä verdi. Gelecek vakıt da bitecek hepsicii burada. Öldüünän yanımıza bir şeycik almayacez, insan söleer. Dooru söleer. Canımız taa paalı. Da onuştan Hristos için diveç yaşamak için, inan için biz dä annadêrız sizä. Zerä bu hem derin, hem paalı iş, hem haber, ne var bu dünnedä. Biz gagauz dilindä Allah için, inan için paylaşêrız. Herbir gagauz, herbir türk, herbir rus, kim titrleri dä okuyêr, kurtarsın canını, inanarak Hristosa. Bütün ürektän. Başlayın okumaa bu kiyadı. Bu gerçektän şaşılacek kiyat. Beendiseydiniz bu videoyu Bibliya için hem zorluklar için, angılarını inancı insannar geçirerlär hem geçirärdilär, bakın bu videoyu, paylaşın dostlarınızlan, koyun layk hem yazın komentariy. Kalın saalıcaklan.